أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Jadi sehubungan dengan 10 terakhir daripada Ramadan, banyak ulama berpendapat Ramadan terakhir, 10 terakhir di situ ada namanya Lailatul Qadar, tapi tidak pasti. Maknanya berat kemungkinan dia itu terjadi pada 10 terakhir daripada Ramadan. Jadi Lailatul Qadar adalah suatu kesempatan untuk meraih kemenangan, untuk meraih pahala yang lebih bagi orang-orang yang mukmin. Karena dalam Lailatul Qadar adalah turunnya Al-Quran. Sebagaimana kita faham, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kata Allah, sesungguhnya kami, kata sungguh tu pakainya taukid untuk menguatkan berita ni betul-betul, yang bahawa kami turunkan akan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Apa makna qadar? Qadar maknanya asyarif wal azim, yang mulia dan yang agung. Pada malam yang agung, pada malam yang mulia, disitulah turunnya Al-Quran. Turun Al-Quran yang dimaksudkan adalah turun seluruhnya jumlah Al-Quran yang turun daripada Lauh Mahfuz turun kepada langit dunia, ataupun disebut dengan Baitul Izzah. Bukan daripada Lauh Mahfuz langsung kepada Nabi. Dimasukkan keseluruhan kat sini adalah daripada Lauh Mahfuz kepada langit dunia. Maka daripada langit dunia, maka disitulah baru malaikat Jibril turun setahap demi setahap kepada Rasulullah. Kerana kita maklum Rasulullah adalah manusia biasa yang tak mampu langsung membendung untuk menampung secepatnya seluruh Al-Quran, untuk menjinakkan, kan, li ta'nisil lil qulub wa tarahil lin nufus wa talattaf bihi sallallahu alaihi wasallam, untuk menjinakkan bagi hati, mengistirahatkan bagi jiwa dan melembutkan hati, dan juga dengan umatnya Nabi. Itulah kenapa tidak langsung diturunkan kepada Rasul seluruhnya, untuk menenangkan hati. Sebab turun wahyu itu bukan perkara sedang. Nabi di saat turun pertama wahyu sampai menggigil, demam, pulang kepada Siti Khadijah. Diperintahkan untuk menyelimutinya kepada Siti Khadijah. Kenapa? Sebab di saat menanggung wahyu itu sangat berat. Makanya di saat Rasulullah terselimut, turunlah ayat Ya ayyuhal mudatsir, wahai orang yang berselimut, qum fa'andir, berdiri, berilah peringatan. Sebab apa? Sebab wahyu tu perkara yang berat. Maka turunlah Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Dan wama adraka ma Lailatul Qadar. Apa itu malam Lailatul Qadar? Sehingga yang turunnya Al-Quran, Lailatul Qadar adalah Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar adalah satu malam. Satu malam dia, tapi satu malam dia khairun min alfi syahr. Dia terlebih baik, terlebih istimewa daripada 1000 bulan. Satu malam bandingkan dengan 1000 bulan lebihnya malam Lailatul Qadar. Maka apa lagi yang istimewanya? Malam Lailatul Qadar
Selain dia lebih daripada 1000 bulan, tanazzalul malaikah, juga turun malaikat pada malam tersebut, waroh, dan turun roh. Siapa roh ni? Roh ni adalah Jibril. Disebutkan dalam tafsir Jalalan adalah Jibril. Turunnya biizni rabbihim, dengan izin Tuhan, dengan izin Allah, mereka turun kepada bumi. Min kulli amr, daripada perintah. Perintah Allah, hai malaikat turun kepada dunia, kepada bumi. Apa mereka buat? Apa mereka perintah? Allah perintahkan kepada dia orang. Salamun hiya hatta matla'il fajr, menyampaikan salam, membawa salam kepada setiap mukmin. Dikala berjumpa dengan segala mukmin, malaikat membagi salam kepada seluruhnya. Salam sejahtera, salam doa, memberi selamat, istighfar untuk umat Muhammad sampai fajar, hatta matla'il fajr, sehingga fajar. Tapi ada 3 orang yang tidak malaikat sampaikan salam dengan sebab kesalahan-kesalahan yang mereka buat. Yang pertama adalah orang yang minum khamar. Orang yang minum khamar, malaikat tak sampaikan salam kepada dia orang, yang pertama. Yang kedua adalah orang yang makan khinzir, orang yang makan babi, juga malaikat tak sampaikan salam kepada dia orang. Yang ketiga adalah orang yang memutus silaturahim, orang yang memutus hubungan dengan kerabat dan saudara dengan alasan kebencian, dengan alasan dendam, menampung kemarahan sehingga muka tak cerah dikala berjumpa, bahkan sampai saling caci maki dari belakang. Itu 3 orang tak sampai salam. Makanya bila kita ada silaturahim yang terputus dengan saudara, minta maaf. Walaupun salah dia orang, mintalah maaf. Sebab dengan meminta maaf, tidak meruntuhkan martabat kita, tidak menghinakan kita. Bahkan itu benda yang kita buat dapat mengalahkan ego kita, menghilangkan kesombongan kita. Alangkah sedih sayang bila malaikat datang pada malam Lailatul Qadar, kita ibadat tapi malaikat tak sampai salam kepada kita. Dan Lailatul Qadar tu ada tanda-tanda dia. Salah satu tandanya, tidak ada suara anjing pada malam. Anjing menggonggong tak ada, suara hamir, suara keledai pun tidak. Bahkan ada manis air yang masin, air laut. Dan dilihatkan tiap-tiap makhluk sujud kepada Allah, dan mendengar setiap sesuatu itu yang berzikir dengan lisan yang makal. Ini bukan senang-senang nak dapat tanda-tanda ni. Ini pada oleh Allah lah. Tapi insya-Allah kalau kita yakin, kita sungguh-sungguh, bukan sekadar untuk mencari Lailatul Qadar, tapi untuk cari ridha Allah, maka Allah akan bagi kepada kita. Semoga kita mendapatkan seperti yang kita inginkan. Allah sembunyikan Lailatul Qadar pada 30 Ramadan. Kenapa? Supaya kita bersungguh-sungguh pada tiap-tiap bulan Ramadan. Seperti Allah sembunyikan keridaan-Nya pada kebaikan. Kenapa Allah sembunyikan keridaan pada kebaikan? Supaya kita tidak menganggap enteng, tidak meremehkan walaupun kecil itu kebaikan, walaupun hanya memindahkan satu duri di jalan, walaupun hanya membagi tahu kepada orang-orang yang berjalan kat jalan dengan cagak motor, kan, walaupun hanya tersenyum kepada sesama Muslim. Allah sembunyikan itu ridha dalam kebaikan supaya kita tidak mensia-siakan walaupun sikit kebaikan. Yang pasti ada ridha pada kebaikan. Yang ketiga, kadang Allah sembunyikan murka kepada
maksiat. Tidak tahu yang mana nanti Allah murka pada maksiat yang kita buat. Kemurkaan Allah, kemarahan Allah, di mana maksiat yang kita buat, kita tidak tahu, Allah sembunyikan supaya kita menjauhi segalanya yang namanya maksiat, segalanya yang namanya keburukan. Seperti Allah juga sembunyikan aulia pada segala manusia. Tak ada ni bagi tahu ni aulia, ni aulia. Allah sembunyikan. Di antara banyak 40 orang ada aulia. Kenapa? Sebab kita jangan buruk sangka pada manusia, supaya kita berbaik sangka. Kenapa baik sangka? Ini kukuh dia aulia. Makanya kuat semangat untuk meraih malam Lailatul Qadar. InsyaAllah semoga kita mendapat